Upper Tarapung ahavar kedo Ram Rongpi arong arat atum amethang kacheleng atovar kacheselam. Lasonsi lakha 25 Nilip Upper Tarapung polling station keparlo Ram Rongpi arong thurpak pen rongrup arlo tovar kacheselam pon. Pinpur dame Ram Rongpi arong nonpu ta sorkar pen akerap thangnat ta hadak kedo arat atum nonpu ta sorkar pen ason ason akerap kipi pon puta non anta chetheklonglelang. Kedamtang apor ahut anta Karbi Anglong Autonomous Council MAC Pobitro Rongpi aphansi pahaidunlo. Sita non MAC pamandet aphi ta ladak nangkahumri pu non anta ave. Tarapung amatsi chevangvelang. Athe nelitum ke theklonglelang. Lasi nelitum aphan ta nelang nangji pusi Ram Rongpi arong arat atum pherangke athengno nangpachinidun. Lapen non amat nelitum sorkar pen kelonglelang lapen kavepin ason sorkar pen nangpi nangji. Sorkar pen akerap puke thangnat ason ta nangkepi nangkepale pu chelakha move pusi Upper Tarapung Ram Rongpi arong arat atum pen pherangke athengno klardak pen lamthe chepaklang pon. Job card, ration card, PMAYG, Orunodoi lapen old age pension, JJM scheme puta nelitum arong Ram Rongpi along ke theklonglepinlang pusi puthot rong arat atum pen pherangke along nangpachinidun. Lapen kerap kelongji aphan choningri pon. Deihori pen Amos Ingti, Hamren Abirta. Arjulang pini nanglitum non lake klempro lake nanglitum sorkar pen to nanglitum aphan ene free scheme nangpi ma mante job card pen ma mante nanglitum rong jongjung mesi klem nang klardak pen thantha. Lake sorkar pen ta kali. Ba lapuson ta kali muthe la nelitum rong pen kachingvai kachingsai si hopta pen arnisi itum on nangdon atum pusi nelitum neli si kachiningri. Lasi rat atum nangsailo la neli lam pen atenglo non lasi or pangcheng pon. Oh, achan te nangli ke laso rong along ke gaonbura lapu ma, ma kante Pini kopi? Gaonbura binong kali si masa sitame neli pini Ronghang asar pu, pini arpu do. Oh. Lason. Achan te non nanglitum lake klembom atovar ko-an ajak dinglo, kilometer isi hini bak do ma lapu? Kilometer isi bak kedo nai. Oh. Ni rong pen adak along. Oh, kan. Lasi kelang ladi lasi hopta vang ta nanglitum lasonsi klempo. Lasonsi klempo sa. Oh. Ante nanglitum ladak laso rong along non BJP asorkar along nanglitum arjulonglo me meeting along kadokave kachingthur arong, kachingthur abang atok anu tame dopiklo pu lasi nanglitum arong along kachingthur amo kopipilo government pen nangrap kechetheklong non ma? Nelitum government pen along abangke ladak than nangkerap ta ave sa. Ave di. Mane. PMAYG ta ave. Hemso pine he. Lahai ta avelo bo. Ave. Ave di. Ante la non sorkar pen keron, adon tin lapen lang pine hubidha aphan Jal Jeevan Mission pusi kipu laso aputhak laso lang paklo borbar apot ta nanglitum longdun theklong ma dak along? Laso lang nelitum aphrang neli si kejadun sitame ladak lang nanglanglo adon tin ta lang kachitang-et nangji pusi neli si kejadun sitame pini arni ta amonit atum ta vang ta vangve ako non abang nelitum lake theklongledetlo. Kalanglo di. Nangtum rong isi abangke don ko-an bak do mekar? Don 13. Don 13, don 13 di. Accha, ante non nanglitum abangke ladak ke kopi pine hubidha punon kadokave ta kahelo ke thoi joi pen ke school punon ajat punon ta kahelo angse lo ke? Kahelo lo. Kedam kevang apot abangke nelitum ta ha Dolamara lo. Ha Dolamara. Nanglitum arong amen along ke? Ram Rongpi. Ram Rongpi arong. Te nangli men abangke? Neli men ke Kamsing Kili. Accha.